Балак Красопой Жабанди Ермаков, Миху Бурдук, Балан Делел. Всем витам Миху Бурдук, Балан Делел, всем приготеш. Он
все. Нахуй, Елисей. Так. Елисей. Фінала категорії 100 кілограмів Мітрофан Вієров. Мітрофан. Лічево републікан профіл спортів. Синджерей. Вієров Олімпія. Тишина. Человека весит. Когда ты весит.
Yeah.
Ашук.
Данилюк Райнян. Thank you.
по-моему. 20 числа. 15 апреля Пасха. 15 апреля. Считаю 7 дней. 7 недель. Сейчас я скажу. Женя сильнее, да?
кончилось время. Здесь у меня явно вывод такой.
Один тёрк.
Панове ступені кордел. Подивіться, тут буде Роман Бігов. Thank you.
27, я уже Сереже показал.